Otter Studios. Omanye amatuko aya iga are gokora ng'a naye ogoita chigasi korwa aria kera rituko, ntware konyora nonye na chisa chisabuni echi kanga nonye bwebukerete buna aria na sabiri mogosibia ebinto, chinyomba. Tiga to hope naki buna oyonde achire gochia ororo iga, kerobo nacha akonye bono. Korora nasibete mosibeti ebinto gose nabatigete aro gose ase aro? Okorora ebiya mambia mbisibire, lakini bono timaeti naki omanyete bono no sabiri noo arenge, sabiri ere Sabiri nanchete gokora egasi, naende mbanchete komotumeka omaete, Omwana oria. na omokong'u. Egento batamanyeti. Gotema are, lakini rituko erimo aise korwa ororo iga, yaani baria babere bachandekire. Egento batamanyeti nkorosia bare omonto, omwana ase sabiri oria onde Oria onde nyabonyi, abe richara. rikomoborwa. Bono. Lakini noe noe no oyondi, nanyora nere bono are esaidi ya oyio omorabwo. Ah, obe baba bono bono aria omwana oria gosi buna buna agwekora omotindi gose kanga nere rende ogocha komorongeyia. Takonyara ko bono omanyete ao. Oria bono nario acha koba ekebanda. Sabiri, inki ogokora? Anto ntiga iga namororere ekebanda ekebe. Korwa riria gwachagete korora ante ekebanda? Nkoriri kwanya kondora. Anto Ase ndero nyati- nacha. Anto nyatichi onye goteba nonya osore omaoni, nonya nkonya gocha aa. Ase ndero nacha. Hey, ngore rende kende, kore iga iga naye omodosi. Omodosi ase ebiashara bi'abande. Bono kogacha gaikwa kwacha goisaransa iga iga bosa iga, naki bono ore aye iga. Bono gesa ntiga amororere ebiashara. Kwachire gochaka koria ebinto bi'abande. Omwana ominto ore iga iga eduka orikire. Tindikirie nacha amoberere. Ngore nonya amabere korwa. Nabo inche omanyete tindi nataka gosaria chianga ngai nkorusia chibesa nkogorera amabere. Ebi ne ebiashara bia abande. Tari bono ogende korera, onye ekero obaba ng'isaransire onye. Kero nkeiyo igo ore ikaranse rora ngocha noimokererie rimabu Alafu ikaranse. nimbwate story ngokoa. Imokererie rimabu ikaranse ororo, naende timanyeti ngokwacha korigia para. Aye bono nare gokorengereria by the way, bono buna abakabaka gatokire at least ebigasi biagusuire, tokori nonye na aganto gokora gake iga, nochake koa chisimu ma mwene aria ase nkorosia redisi, obeke isiko iga aria iga. Chisimsimu, inche okorengereria kwane nkori naki, omanyete iga abwo ase okoroseria chiredio, mono mono abanto bagocha ororo na abe chipikipiki. Na abanto abwo okonyora chinsa chia lunch iga, ngotaka bare barie endagera, either chichabati, chichabati na eching'ende, nchake korosia chichabati na eching'ende, naiyeka ching'ende korwa nyomba, nakaranga, nabogoria ejiko eria yaito gochia paara, nkandete na obosie naroseria paara, nka nkokanda korwa nyomba nacha koroseria paara, alafu nsabe na epani omanyete ntobwati pani, nabo okorusia mwa tata. Chibesa nigo ekero chitekeire bono totoka. Saii bono chibesa okorigia onye ne chi'ogosinyia ebieri. Naki bono? Ah, mokong'u ore? Bono oyo nomaete? Buna bwagocha kwana ching'ende by the way. Aya. Chi'ogosinyia mbiri, nkore amafuta aria mia ine, aransuke ewiki nonya ewiki eyemo koroseria, alafu naki naende, ne chinyanya, ebitunguo biria bia mogondo ne ching'ende nabo ngotwa korwa mogondo. Obe amatobe aya. Ogoteba Bono tata. okorigia buya buya eribu, mambia buna okora onye gokofanikiwa korosia eribu eywo nero nkogora obosie, nkoragora nonya na obomo. Eribu abwo bono okoganya akawiki aka iga. Gochi Akawiki yaya gochi ase chuma. orosie mambia nkoenda ore egasi. Gose nimanyete ire ng'a nkorosia. Ogete bono ngocha nabisa chibesa chinde. Bono aye karanga bono echia amafuta, kwanza echia obosie buya buya, amafuta nabo ngotumeka aya nyomba. Tomasa korwa ebinto biabande emabu. Bono gaki chijuice echi nachio ngogosi ne chisabuni ngochaka konywa. Eh? Amatoke aya gaki Yaani bono oche gaki gotonga runa omogaso, yaya tomasa korusia tomasa koria kende ime abwo, gose ningomaete na endagera. Sabiri maiga naki mokoba riberera eri rionsi. Ikaransa ase kwaboria ase ogoikaransa riberera okoboria. Eh, riberera eri baba nerinyinga inche. Hee. Amasabo aya gaki abwate ebichuni. Otige mari safi ache goku. Uwi. Ring'ana ogosokera. Buna ande iga ncheche gwakuna riberera aka iga. Riberera nkai. Naende rero gogocha oche na esukari naende otogorere enyama ase eng'encho na egasi ore. Gasi ki? Eye rende ore iga ikwani iga iga ore ororo bosa. Aki se nabo tinde biashara Gana nenda ntebie mama, lasima rero torie enyama. Gana nenda ntebie mama, lasima tinkoria aro rero lasima torie enyama. Oanore chianga chiria totiga chitwerwe. Kore iga abwo, ogosieka ase orikire ogosieka oche oanore chianga mama. Nyabonyi oanure chianga. Tinkwanora kore iga abwo aye. Guys, namang'ana kwetha goakire esabu eye, alafu omanyete nonye inche buna nkogora amatuko aria nko ntari gocha lunch, chichabati echi nachio nkorina gose amandazi, kwanza amandazi na Eh, yaya eching'ende. chichabati lunch time na eching'ende. Aa ching'ende nabo ngotwa amatobe, ching'ende nabo ngotwa amatobe, ebitunguo mogondo, na echinyanya. Bono etotoire ngocha abe echi. Mia mbili obosie, amafuta ngore nonya na aya mia ine, aratosukie ewiki eye, Chinyanya mia amo. sita, chinyanya iga nonya na echiemi echi mia saba, tebe nonya elifu iga nchagete ekwende, ekogera nonya na epani omanyete, ngochi gosaba. Oh, korasaba. Ngochi korasaba, nkorosia chibesa manye kogora Matata epani okore epani nero ngare. Eeh, nero ngochi korasaba, epani omanyete na elifu bono iga. Sawa sawa, bono mambia bono, aye ase epani gwatanire buna tata. Eeh, eria yarure nero nkorusia, na ejiko neyaito, lakini bono goika nse ntumie chinko. Sawa sawa, aye rirorio bono okoraganya akawiki aka, Tari okiire. ewiki gose gaki gose mambia nkoenda ore egasi. Nkoenda lakini gose Inki bono nibwate. okonyora ewiki engima nche ngokora. Ewiki nibwate aye chinkorosia. Yaya aye riria kararigie kwanza eribu aye mambia mambia ende nchake, nabo tokonyeirani kwanza aye genda ore akabesa nonya na okabesa. Sawa basi. Bono ase aria ekero ogocha gocha omanyete abange bamaete erieta Gesare mbakomanyeti ki, inche bakancha okong'oneria sawa. Ngokooneria? Eh to. Nabire obwate kagontebia ngocha ororo timbatebia bosa aye naye omogaka oyo. Bono nobatebia Mpaka mbate ng'ai bono togochia? Twende nyomba totire gochia korora bono tobere. Timanyete natirwe iga bono arosa. Ogotobera? Genda aye orie ritoke natigari. Ah, naye bwensi yaani obere emete eywo aye bieka. Bono ase naye kwanki toikaransa ekeiriri aye kari ritoke alafu ngosoka ore. Ee ngotira ndoche chigoro korora amagena gete agokong'otema gotirimboka marogoba. Ah, sawa inche ndoche ndagenda ekero omogaso orimo.